Buenos días, estimado Magíster Ángel Gancino. Mi nombre es Ana García, soy estudiante de la Universidad Estatal Amazónica. Actualmente estoy cursando el cuarto semestre de la carrera de Educación Básica. Para mí es un orgullo estudiar en esta prestigiosa institución. El día de hoy voy a narrar un cuento titulado El secreto del bosque encantado en Lago Agrio. Espero que sea de su agrado. Había una vez en la ciudad de Lago Agrio una joven de 15 años llamada Sara, quien vivía con su familia en la pequeña casa rodeada de verdes montañas y ríos cristalinos. Su papá, don Miguel, era agricultor. Su mamá, doña Elena, cuidaba de la casa con amor y sus tres hermanos, Andrés de 12, Lucía de 8 y el pequeño Mateo de 3 años. Toda esta familia llenaba el hogar de risas y travesuras. Sara tenía un caballo blanco al que llamaban Relámpago, porque galopaba tan rápido que parecía un rayo. Era su mejor amigo. Además, en la finca convivían otros animales, una vaca llamada Estrella, un perro juguetón llamado Toby y unas gallinas que siempre andaban detrás de Mateo. Una tarde, mientras Sara paseaba por el bosque con su caballo Relámpago, cerca de su casa, escuchó un sonido extraño. ¿Qué será eso?, se preguntó, mirando a su alrededor. De pronto vio a un pequeño venado atrapado en unas ramas de ceibo. El animal se quejaba mientras temblaba y miraba con miedo. «¡Oh, pobrecito!», exclamó Sara. «No te preocupes, te ayudaré». Sara se fue a casa en su caballo y trajo una soga para amarrar las ramas de ceibo. Sara amarró las ramas de ceibo con mucho cuidado para alar con todas las fuerzas que tenía su caballo Relámpago. El caballo aló, aló y aló, y de tanto alar lograron liberar al venado. Este dio un salto alegre y desapareció entre los arbustos, pero antes pareció inclinar su cabeza como si agradeciera el gesto. Lo que Sara no sabía era que ese venado era el guardián mágico del bosque. Al día siguiente, cuando volvió con su familia al mismo lugar, el bosque brillaba con colores intensos como el sol. Las flores emanaban un perfume indescriptible y los animales se acercaban sin miedo. Sara gritó con emoción: «Miren, mamá, papá, hermanos, todo parece encantado». Don Miguel sonrió y dijo: «Quizás la bondad de tu corazón abrió la puerta a este secreto, hija». Desde entonces, la familia cuidaba aquel bosque en Lago Agrio, donde siempre reinaba paz y alegría. Relámpago trotaba feliz. Toby corría detrás de las mariposas y hasta las gallinas parecían cantar más fuerte. Finalmente, Sara aprendió que un acto de bondad podía transformar la vida, no solo de un animal, sino también la de toda su familia. Y cada vez que miraba al horizonte del bosque del Lago Agrio, sonreía pensando: la magia siempre se encuentra en el corazón de quien ayuda. Y así, entre risas, naturaleza y amor, vivieron felices para siempre.